माइ रालाय तंलायो चिन सेगा तेरे कल साइ तंग फुनो तंखु yang tewa raja gya mo kheto hingkai borom gonang chini Bg.Shanti mohan Tripura ni kheto bo GRS khai tongo haibono bini swari hamya balokha abon bagui borong nogo samung khlaine rokuri kheto ni mai mun tongka haiba ranai kuri abon bagui chini Gandatwisa Dipor jorawa khajani mare kising song Kristoni takho bukhora nai tongnai jotono hambai phade song tinio kaisa jagawa ang visit khai tong tabo abongkha sini takho okra Bg.Shanti ni haronga mai ranani chuba lai mane sini Gandatwisa ni motha ungui tabo song res khaimani jora nare sini dikon busuk jora basi suai borona kha besar goi tong abonai de belai khana to taw gai sini amara joto mai ranai raw nare busuk mosai tonai tongo abosong tabo res khai tongo te boronu ba hambai marwo borau sono subamani bagai onai de tabo mai sanani bagai habaka yakawai mui gudalai tongo na de eko amorake radha amokhe krishna o krishna basi sui tongo amokhe radha eko na de am krishna sumu sui tongo basi sui amokhe radha rao iko musai tongo amokhe dorshok nainai rao iko hade ang tabo kau sunai bono engkai ang kisa kau sunai sini mui gudang nai na kisa kau sangra nai nung sui tong de kau kre continue engkai bau temani bagai aro tini osek phai tong thau sa thau khai tong lai kha ang kisa bono kau sunai Pela sebenarnya kaitan nasi hambai margo. Ang nunggu nunggu pramase Malia. Enggak sekali. Apa markuni? Nade busuzara. Tamu. Markuni udah enggak. Bela ke hambai sebenarnya kaitan pela. Actually mau laitanai seng. Kalau kali tumble. Motha mandol libek lainnya seng kok sablay mani. Bisnis klien seng apa. Tini thai mane engklai seng nai nekhai Bg.Shanti nukhum khulonga bokuk khoroksa engklai bobo kaisa khop jagaro kutur maya rok biadi ongoi abon bagai seng mondol bekhe wansogoi sengiro phailai je mansak seng kaiton mui bono chuba lainai hinai sengiro kwama tongo sini dikonbo tongo erpore sini buri bodol robo tongo sini mothani secretary bo tongo etaibo sini mondol number rok tongbayo bobo kwama bro sponsor khaijak tongo sengbo bini teiro khub tongthogo mo haike seng fellowship ke kereng lai kaitoni samunate biskang tramani te khoroksa khoroksa seng kereng lai tongnani omono seng nujaga je kaitor je jaga tongo o jaga seng phan mano unity tongkhang kai seng ta hinai kaitoni muno seng sungsasak khlai mano hinai seng sai mano sengna hambai nare sini amongkha harong so mai ralai mane nare busu abon bagai seng tina abon ralai ega seng je mansak bono tini seng rai subai sesta sai tolai seng tongo phade ang tabo sumu sunai be kisa kok salai gara nai bo boroni phai sopai ka bo sabo bo omlai bo bai kisa ang kok salai gara nai ade morang khang gara Acha. Dipor jorawan nana belai kha hambai nang asu sumu suroi basi sui khna tauroi tomani bagai. Khaima jata khamai ka leng Ke nung boroni phai sopai ka ra tabo nung tomani bagai ro phai sopai ka kisa sai khna ra gara de. Hai no
Desa wali hai guruk te na phai sopai ka. Logi ani basi botoi tongwa ba. Borok ba samung tangmani leng jagai. Mane tongmani kai go tabok khlengo nokbar ba dom phai tong kai basi rok sup khnari ke ba oborok je az porishram khaimani aba muni sani wa pok thangmai honoi subai khnari ka ta ang bo hai ta. Acha acha. Ike borok borok ni tamni ba mai ralai tongkha borok ni. Borok I gonda tuisani no. Mal mai tu Kaisa tabok tini kaisa nok phang oro tongo kai bo borok rongo pal kai tui no tini mai rok la laijak thumlai ni tabok abo rawi thumnani baki tongko rawile oro ni side ni le pailai jak abo hai ke khnawo se kai tabok to borok abo rai pai no taglen lawi borok salagla nangrai aro bo kutha kaisa tongko ni khnawo kisa sable no pai ni Acha. Da hambai. Ang tabok ngorok tam ngkonani surok norok tai ano mutu lai di ang tamre te kotha khungsa tongkho rai painani yang le motamoti mai haribo kintu yang side ni ke ekdom mai hamliya kayang ek no haite borok rai phailayo tini tarik angkha 18 tarik rai tonglayo 12 Maas 2023 chini Gandatwisa mo payan ble tini na tin chari go nahari mai ralai tonglayo kheto mairanan bagui chuba like mai rok jak abam bagui kama go yangai tongha chini khaksang pabo rai tongo ei khaksang kha yang kicha nai geda no do sagari leng khable na Yang side thane. leng ya leng ma kaitor Okay. iko takbo Nusango ma khaile nai jelis bakai koi lawo ji sereng bai jotong tipor ka hamya pharo khaksang pha Inke Tripura bini tini sengoro tini Gandatwisa mondoli nengai tini Bg.Shanti ni nukhungo phailai jak phaimani karon inke borok belai khoroksa inke dara bobo lai thangnai 3-4 mas ni sagango no hamya kelaiui kutuli maya inke aboni bagui seng mondoli bai khiwan sukma tei no tini seng phailai borok ni kheto seng tak mairai tongo inke mobo kaisa kaitor ni samung no tai moni bising tu kaitor lob jathung inke sengma haikena kerengai khoroksa seng chuba laimani abono proman phunung je kaitor tungbai tongo hinai inke yang robo tongbayo oro chini secretary sar tongo buri bodol tongbayo inke abon sarw chini mondoleni gabong borok loge phai chubai me phano inke borok gabangma rang tei phano borok chuba kha hajira phano rohor ka ma haikena seng ta ro samung khailai tongo inke future bo seng ma haikena samung ma khailai nai kaitor ni mungai seng phagna maya pharlai nai inke se kaitor ni mung lob jak nai te bini har war nai ang jotona sengna koyo hambai hambai bakai chini church Gandatwisa Church ni secretary general ni tam sanamu chung dokija sagari Tini amahai ke samung tangai belai ke khatong thawjak khasrang laijak sini mothani dakhup bukhorona belai ke hambai amahai ke jong kaisa sugya jorawa ar kaisa jong phai chuba laimani bagai jong sini motha wansulai man bisintina amahai ke jong phaileka engkai jong next obo amahai ke jong kaisa ni sugya jorano jong ar kaisa exercise jong telangnani bagai practice ba jong amahai ke serenglai abona ang joto mothani thanio koyo ar kintu angle thikno samung tanale phaika angle rungjaya epono je mansak jong amahai kana khailai nai rung dunya phana ar tini oro kokthumnai hayakaba sini emamuk thang channel ni je reporter bonoba hambai asuk bo sana rutuoi phai sini samung tamarona disai telang phaibane bagai asona hambai chin secretary botini school thangka school ni phaya kuni se botisa phaisapka nahani boro uro phai mai rai tong haika bobo makai chin nok phang basai basai ơi ngai pai nei bile tini na
paya phane kisa misa toruna abo tongchito khana parisina ke ang an nomi an login bu sori hamya ba ang saijong hamjong masana tuyo koku kisa khaika harung mai rapai maya mai jo toroko paija abun bagai kaitor chuba man bagai jo ton saga kaitor tongman bagai ang saijo paija mangkha abun ba beleke hambai kaitor ang na naikol mani tui duman bagai sal sore susto khaye ang safana beleke bana hambai ma kaitor na ke ang chugya saya nim bagai chugya yan bagai ana saijo paija rekha mondolin boro ra brono bakai tong beleke hambai ma ke abuna tini do phab je chugya asusto masaya malnya makanya masungnya rona kaitor mumbai chung taibo chuba mathung hambai basino bo hongkai kheto malik bong nang dara sori hamya balokha gaban bagui brongni kheto mai bormani tabo munkha haibono borok kurini bagui mai rok rai mai yang lai tonglaikha gam bagui chini Gandatwisa mothani chini committee ni kok salai kani oma haike chuba phike bin nok nukungo kaitor na bagui bele ka hambai na hari rai tonglai ko tumakhai oi philima yang naigra kicha naikha Maira de iko makai philima makai ni mungbai bin logi song chin secretary iko philima